Siad foireann Chonamara curaithe na hÉireann i gCraobh Tarraingt Téide na mBan, théis dhóibh an ceann is fearr a fháil ar Thuaim ag na Craobhacha Náisiúnta a reachtáladh i Leitir Móir i gConamara inniu. Seod é an dara bliain as a chéile go raibh an comórtas ar bun i Leitir Móir. Thug Tuaim Chontae na Gaillimhe an craobh meascaithe leo nuair a fuair siad an ceann is fearr ar fhoireann as Uíbh Fháilí. Faoi cheann míosa, beidh foireann ban na hÉireann in iomaíocht i gCraobh na hEorpa don chéad uair le scór bliain.